U našem kraju živi jedan čiča, svakog jutra do kapije skita. Voli pivce za jake živce, šta se novo zbiva, on komšije pita. Hej, čiča, čiča, šta to gledaš ti? Ko prolazi ulicom, delo talaj ti. Hej, čiča, čiča, sedi malo odmori. Vedro je nebo, neku zvezdu izbroji. Jednog dana, baš kraj te iste žice, ugleda čiča jednu malu macu. Opet kakiš svuda po dvorištu, naljuti se čiča, u istom trenutku krenuo je nogom da je malo šutne, kad odjednom nešto iz trave se javi. Dugačka zmija, vijuga se sva, a čiča se skameni, jao šta je ovo sad? Hej, čiča, čiča, odakle bre zmija? Da li je možda sa brda sišla? Srećom pa maca ne bira mnogo, lovi zmije, guštere i pokojeg miša. Zmija krenu pravo prema čiči, a maca skoči brža od munje. Šapom udari zmiju kraj žice, a čiča rukama pokri lice. Čiča stoji, znoj kipi šela, kakva zamka, kakvo borilište. Pogleda macu pa kaže bez šale, od danas ovo je i tvoje dvorište. Od tog dana, kad god maca svrati, mjaukne tiho dok na šapama stoji. Čiča joj kolu točaj ne okrati, hrani macu i pivom je poji. Hej, čiča, čiča, kakav preokret, maca ti je danas najbolji prijatelj. Hej, čiča, čiča, naučio si tad, ne sudi maci, možda spasete nekad. A danas kad čiča ide do kapije, maca ga prati njen dugi rep. Čiča gleda kraj, a maca gleda njega, od tog dana prijateljstvo traje zauvek. Hej, čiča, čiča, hej, čiča, čiča, hej, čiča, čiča, hej, čiča, čiča.